Cher monsieur Molière, aujourd'hui des centaines d'intellectuels du théâtre trinqueront à la santé de votre anniversaire de baptême, date qui fut retenue comme symbole de votre naissance, ce qui est incroyablement cynique quand on sait ce que l'Église pensait de vous et du théâtre. Dans les apéritifs mondains qu'on donnera en votre honneur, personne ne relèvera le paradoxe, et chacun engloutira des dizaines de petits fours à la truffe, persuadé de vous rendre ainsi un hommage impérissable. Les nobles que vous dénonciez se sentent aujourd'hui vos plus fervents admirateurs, et l'intégrale de vos œuvres trône fièrement dans une édition hors de prix sur leur table de nuit Louis XIV. Monsieur, loin de moi l'envie d'être une poucave, mais beaucoup de dangereux imbéciles clament votre génie, espérant ainsi s'en approprier les mérites. Chacun vous aime et vous glorifie, mais personne ne vous comprend plus. Les intellectuels français avaient besoin de leur Shakespeare, de leur dramaturge populiste, qu'ils s'appliqueraient à réserver à une élite seule à même de vous comprendre. Désolé, monsieur, mais le sort ne vous fut pas favorable. Le plus grand théâtre français exhibe aujourd'hui votre fauteuil comme une relique sacrée. Vous jouez, c'est risquer de vous blasphémer, vous avez été divinisé, monsieur. Et c'est pour cela que je ne vous appellerai plus Molière, mais Momo, car si grand soit votre génie, l'idolâtrie extrême que l'on porte en votre nom est profondément moribonde. Vous êtes aujourd'hui utilisé par les écoles pour vider les salles de spectacle, car votre œuvre figée dans le temps par des professeurs trop respectueux semble un fossile d'un autre âge. Votre nom seul fait mourir d'ennui des générations d'adolescents. Momo, désolé d'être la trouble faite de votre jour frivole, mais on vous utilise aujourd'hui contre vous-même, et je me devais de vous prévenir.